Meq belah entan menoq doang. Allah, kadin pas foto ndait tendes. Berembe ke jarang ranggot, kendiq jarang kade pas kadin selapuq mam andangin ke kiblat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sila julu pada Fatihah tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah yang sami kita diberikan bantuan syafaat akhirat. Al-Fatihah. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات شيء لله له الفاتحة. Amin. Mudah-mudahan kepeliharaan Allah Ta'ala dalam dunia dan akhirat, fitnah dunia, fitnah akhirat, serta tiang sami mudah-mudahan kita sehat walafiat, Allah Ta'ala panjang umur, tetap iman Islam, tauhid marifat, kita lagi dalam malik barakah. Al-Fatihah. Inaq maq, bini, mami, laki sampun ninggal, bapaq sampun ninggal, mudah sampun ninggal, kita tahu salat Allah Ta'ala dalam kubur, sama sirup, mudah-mudahan sehat walafiat, Allah Ta'ala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Far'un sunna dukhulu salatin binasyatin, li'annahu ta'ala dzammu tarikihi. Para hadirin jamaah bini maupun jamaah laki, maaf ya, setelah tanggih. La ilaha illallah, tes baca, tes. Kan pernah jadi. Allah. Jadi maaf, kalau lebih. Ampun, mari kita kena tiur, kena. Bentar dia. Nah, toleh orang ini. Nah, maka masalah masih dalam masalah sembahyang dan pengusaha. Nah, Nabi kekal matur dengan balas sembahyang bagi kempilu bilang, baru tiba anak tuan, hari tuan, sembahyang dan bicara bahasa. Jadi, ini mereka nak, nggih. Nah, maka mudah-mudahan saja semakin bicara masalah sembahyang, semakin teliti, semakin apik penyembahyang tiang pelurus dan sami. Lantaran sembahyang niki, hakikat sembahyang tanha anil fahsya'i wal munkar. Lamun wah kena tak sembahyang tiang pelurus sami, insya Allah kebalaq gawe salaq siq sembahyang, tesuruh gawe solah siq sembahyang. Lamun wah kena sembahyang. Laguq kadang-kadang aoq abu-abu tetep sembahyang anak atau bije. Araq sembahyang lewat kena, araq tiang pelungguh sami. Kerisaq sembahyang kali kena. Kali saq bau bebalaq jok solah, besuruq gawe solah, bebalaq gawe lenge. Nah, iye gawe di hakikat ni masalah sembahyang. Laguq sembahyang saq berembe, wa faraghi qalbin. Nah, coba semones isin ati nu julu. Mones leq dunie, mones leq pindangan tiang pelungguh sami, mones leq teri, mones laki, mones anak julu, sedih julu. Ape saq araq masih tu? Semones julu. Nah, lamun mones atin tiang pelungguh sami, ande ndeq bebones, coba sembahyang qabliyah. Sembahyang qabli, apakah qabliyah zuhur atau ba'diyah zuhur? Napi gawe sembahyang qabliyah seno? Jari semones barang saq ngeruwet ngerambel leq dalem ate tiang pelungguh sami. Araq penyembahyang tiang pelungguh sami, la ilaha illallah. Allahu Akbar. Pindang nu ndeqman tombok kembe. Dateng be pindang tiang pelungguh sami. Nah, jari kendeq saq araq dateng saq menu-menu leq dalem sembahyang. Nah, coba sembahyang qabliyah julu. Peririq julu. Ande saq perlu bekelor, satu bekelor. Perlu bije mele madahar, satu madahar. Papuq miq mame, ape je mele, satu julu. Satu bekelor, kan bekelor ande, malik tipah, baitan tipah. Galan mas, baitan nggih, galan. Waktu satu baitan galan, karing kamu, be, lanjut. Ya, Sayyidina Ali. Anu, mun jambe senine julu, aku sembahyang. Lu mesti para dengan melah. Lantaran kembe, lantaran iye jalan iye mones ate lamun sembahyang, kowe niku perangan semenoq senu, iye ledangan. Sembahyang julu, minta Sayyidina Ali. Ndeq dapet melah, kadi saq mones, manah leq dalem sembahyang, leq saq lulus, sangan jok neneq. Nah, kekosongan yang julu. Nah, jari yang ngiring sembahyang tiang pelungguh sami, coba tegel atau apa hati seno, sabbit qalbi ya diri, pelungguh petetep ati kaji, ya neneq kaji. Tunggal kanan jok kaji, pucuk pelungguh, ya neneq kaji. Kadin sang iye kero jalan ini khusyuk, kadin saq iye kero jalan saq angen saq bagus sangat sembahyang. Lantaran sembahyang saq pitu paling saq sembahyang no araq empat macam cara iye. Kadin khusyuk, malik khudu', malik syuhud, malik hudur. Nah, empat macam. Nah, lamun soal empat macam itu dalam sembahyang ya, insyaallah. Ape aran khusyuk? Isah angen dalem sembahyang. Jina angen dalem demen, nah. Sembahyang, berayat biluan demen, nah. Zikir biluan demen, semakin demen, nu aran jina. Nu aran tesaan, midang bekebilean lain. Kempetah untuk lantaran si demen untuk timbang-timbang tentel sakit untuk milih jadi. Si demen tentel. Nah, sebenarnya juga lamun jina manah pakayungan jok Allah Taala, insyaallah isah di dalam sembahyang. Nah, itu kena khusyuk. Angen dengar aku ngerui jok lain, kan? Allah, Allah. Nah, kedue sembahyang seno kadin khudu'. Ape aran khudu'? Ndeq bergerak awak selain siq gerak sembahyang. Ndeq tengau, mutiang belum sami di minuh telekum bae. Mupasang selatan. Bukan buat seperti gini terhadap jemaah ini. Ngau. Nah, berarti di mana hudud tiang pelungguh sami. Hudud seno kade sekediq bergerak selain siq gerak sembahyang. Terkecuali ruku, terkecuali takbir, terkecuali i'tidal. No bergerak, di luar bergerak lantaran ye ngaoq, lantaran genit, lantaran kerisaq benda, ndeq araq sebelum gerak dengan gerak sembahyang. Ketelu, di dalam sembahyang no araq teparan aran syuhud sembahyang. Sambil teparan syuhud, pire rukun sembahyang? Telu, 13. Niat, nganjang, Fatihah. Benar. Niat, nganjang, takbir, Fatihah, ruku, i'tidal, tertib. Jari 13. Nah, jari dalam 13 ni berembe taoq iriq berusahe, iriq niat, jangke dateng tertib, kade saq selapuq muli pahale, saq rukun 13. Kene ndeq araq pahale, ya. Ande ndeq berniat, berembe tame berniat. Di dalam sembahyang, lantaran sembahyang seno, saq rukun sembahyang, apakah selapuq wajib tertib atau berembe? 10 saq wajib tertib, telu ndeq wajib, nambe saq telu? Niat, nganjang, takbir. Ndeq wajib tertib nie. Niat, nganjang, takbir. Niat, nganjang, takbir, lamun bereke gen niat dia. Laguq lamun pelaksanaan atau kerian sembahyang, berniat atau dulu atau berembe? Hah? Berniat. Berembe lamun gawe sembahyang? Berembe? Niat, nganjang, takbir. Mun lamun sembahyang berniat julu. Hah? Baru berniat julu. Lamun berniat julu, ndeqman teparan. Angen muni paran, laguq ndeqman paran pegawean. Nah, lamun tuah niat nganjang, saq mut gawe paling julu nape? Nganjang dalam pelaksanaan. Kedue takbir, ketelu niat. Nomor telu taoq, ah. Aya oleq memberukun niat, nganjang, takbir. Mun nike bakal nganjang dulu, oleq takbir, oleq berniat. Apakah wajib tertib? Bener atau berembe kan menuntut gawe ya? Atau ndeq sah sembahyang? Wajib muqaranah, unin teparan, wajib muqaranah, ndeq wajib tertib pecah. Cuma wajib adin bareng, niat, nganjang, takbir. Cuma wajib nganjang doang, wajib muqaranah, ndeq wajib, lamun mule wajib tertib, kemekeng niat nganjang eleq ya. Padahal niat julu eleq ya. Ye oleq nganjang julu, ye oleq takbir. Boleh, ngakai nganjang oleq gawe. Terus takbir, terus niat. Nah, ndeq wajib tertib tetelu ni, cuma wajib muqaranah. Wajib bareng enggak, ndeq wajib tertib. Nah, jari di dalam rukun sembahyang saq 10 ndeq wajib tertib, ye wajib tertib, saq telu ndeq wajib tertib. Aoq nani pite pahale, kade sepriuk. Jadi niat ini due pahale. Apakah sunat tab'an, apakah sunat hai'at, apakah rukun, kade saq selapuq mauq pahale saq sembahyang. Petaqan jalan, petaqan tadah, kade selapuq mauq pahale. Nah, ni lamun berniat, berembe tang berniat? Apakah Allahu Akbar, taq berniat atau berembe? Atau angkat tutuq bar ye oleq berniat? Berembe oleq berniat? Sini. Ah, kena. Bareng niat dait takbir. Lamun bejuluan, takbir oleq berniat atau tengah-tengah takbir, ye oleq dateng niat kene aku sembahyang fardu subuh. Niat ape aran? Basti, niat bastiah. Barang. Kedue, niat seno besunsun. Mbe kadang sampun susut. Allahu Akbar. No dateng aku sembahyang fardu subuh. Niat apa aran? Tuzaiyah. Nah, make saq niat bastiah. Tuzaiyah. Seduaq ndeq sah sembahyang, katanya. Namun kadu. Seduaq ndeq sah ni sembahyang. Lantaran kembe? Niat ndeq. Terkecuali saq sah niat seno maraq urfiyah dait akmali. Berembe tang tekadu lamun niat teparan aran urfiyah. Nah, make niat urfiyah no, nah, ie niat saq paling rendah, paling bawaqan leq tiang pelungguh sami. Niat tiang pelungguh sami saq jahil, saq ndeq pacu. Nah, berembe tang ni saq teparan aran urfiyah no, saq pemaran batur lueq. Shalli fardhas subhi rak'ataini. Allah. Allah. Nah, kadin laden atu biwih kene Allahu Akbar, kadin angen kene aku sembahi Allah aku, Allah aku. Nah, lamun waktu tubar kadang-kadang ulin dateng niat kene aku, ndeq sah sembahyang, ye aran tuzai. Nah, kadin rembak entah tesuruq, mulai leq a, a, aku. A, aku. Allah, aku sembahyang fardu subuh due rakaat karena Allah tutuq karena Allah, tutuq bar. Nah, ie teparan aran muraqabah fi syariah, unin teparan. Leq dengan saq betarekat. Kadin rate, kadin rapet, eleq syariat. Nah, kendeq naraq julu muri, teiring. Kadin papah, kadin menot aku, semenot kene Allahu lantaran kembe, lantaran lentas saq kene aku. Lentas saq kene aku sembahyang, lentas saq berniat sembahyang ketelu watang itu. Qalbi, qauli, fi'li. Niat, non. Pertame qalbi. Ie, yaitu qauli. Te araq angkaq dalem niat no, waktu qalbi, qauli, fi'li. Araq pire bau saq teparan aran qalbi? Sekeq, yaitu niat. Nah, qauli pire bau? Lime. Ye, paku. Fatihah, takbir, Fatihah, tahiyat, selawat, salam. Sekeq tambah lime pire? Jari anu. Tahiyat mau pire? Pituq, bisa pituq. Rukuk, sujud, i'tidal, sujud, doa antare due due tahiyat akhir, salawat, salam. Pire pituq tambah baluq pire jari? Pituq tambah enem pire? Telu, oh. 13. Nah, ni dalem 13 ni tame ojok kalbi, kauli, fi'li, wah cukup di dalem niat senu. Selapuq wah tame, kalbi wah tame, fi'li wah tame, tahyil wah tame. Kalbi pegawean ape? Pegawean ati. Kauli pegawean ape? Laden atau biwih tiang pelungguh sami. Tahyil pegawean ape? Pegawean anggote. Angkaq ie wah gawe rukun saq 13 seno leq dalem niat kalbi, kauli, fi'li. Ie gawean. Nah, make dalem kalbi, kauli, fi'li seno, wah tame to dalem tame dalem niat. Angkaq sembahyang tu dengan wah, Allahu wah jari sembahyang. Wah jari rukun di betelah. Jari rukun taon, yang lain memang ton taek rukun sujud kena. Oh, ike wah jari, wah bing pahaman, wah bing wikan dalem sembahyang seno. Ni jari ruku, ni jari sujud, ni jari peti, tapi taon, tapi taon doang. Kenapa? Lantaran kalbi, kauli, fi'li. Wah itu dalem setelu no. Nah, make ie kan dalem rukun sembahyang setelu no, ie kan takluk ojok Samaq ilmu, samaq basar. Kalbi takluk ojok ilmu. Kauli takluk ojok basar. Tayin takluk ojok, iye ne pegantoqan. Sokon sembahyang nu kadi saq iniq. Bagus, ya sembahyang. Malik kan kita ngaok. Neneq bersifat ilmu atau bersifat basar, ben wikan insyaallah taala tasan ngaok. Entah saya ain dahan neneq senu bersifat, nah, kadi kembe kadi saq iniq inget jok Allah Taala. Dengan sembahyang dan pelungguh sami kadang-kadang. Wah, teinget tuan di kadang-kadang tuli foto, ndo kadang-kadang pol darah ingetan. Nah, ikan matur dalam sembahyang seno, rukun sembahyang takluk jok ilmu samaq basar. Amun andi tak berembe ya angen. Di mana inget selakit bekelor, bidang ngeseng, inget jok Allah Taala saq bersifat mikanan doang. Ilmu Allah Taala saq bersifat ilmu, ibe bani. Andi tak ngaok. Mun wikan insyaallah taala bersifat basar. Nah, kadi sekem, kadi saq iniq regen idap sembahyang. Tiang pelungguh sami wah dateng sifat semene-mene. Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa siratal mustaqim. Tetep lantaran kembe, inna syaitan yarkabu bi. Lantaran setan tiang pelungguh sami tetep petunggangan. Jelo lang malem. Sangkan ite cingak, ite berase dina pungguq setan, sing tetep betoaq. Laguq ndeq terase tiba mungguq setan. Sembahyang, maupun sembahyang, kadang-kadang tu dalam ketukun, mesti tukun toaq kata panggung. Inna syaitan yarkabul ba'ir. Lantaran setan seno, ie tetep betepungguq siq tiang pelungguh sami. Nah, kadi saq ndeq mungguq, kadi saq inget jok Allah Taala. Sengaq lamun te inget jok Allah Taala, setan seno telanget. Malaikat tame. Nah, jari malaikat rahmat seno tame jok tiang pelungguh sami, ie bantut saq inget ojok Allah Subhanahu wa Taala. Lantaran kembe kal suruq inget, inna salata la yahduru fiha al-qalbu, manik Nabi. Lantaran sembahyang seno lamun ndeq hadir ate jok Allah Taala, ndeq naraq arti sembahyang, batala fi syariah, batal sembahyang menurut syariat. Apaan batal? Pahale ndeq naraq. Sah zat sembahyang laguq pahale ndeq naraq. Maka bakal boyaqan merobek. Meputiq endoan ndeq naraq bereng. Wah, buat boyaq. Pahale sembahyang sana lan ndeq naraq ie ke berembe tat sembahyang. Kadi saq iniq inget jok Allah Taala, kadi saq araq galang bedah di berugaq palang lelah, bodoh itu, bodoh itu, Pak, kena boyaq pun, alhamdulillah. Nah, ie kata, Pak, syaratan kadi khusyuk sembahyang. Mupetaan jalan berembe entan rukun 13 kadi saq berhasil leq dalem sembahyang. Berembe te gawe rukun 13, berembe te nganjeng leq dalem sembahyang. Nah, kadi nganjeng leq sembahyang nu kendeq ngengkang lalo, kadi sejengkal toq. Nae kiri, nae kawan, toq nganjeng. Kendeq saq ngengkang lalo, makruh hukum. Nah, kadi sejengkal jaran, iseng nganjeng. Antare nae kiri, nae kawan. Mudene wah sembahyang, pentut ranggut kiri ke bener julu. Nah, yune betakbir. Sholli fardal daye rak'ataini. Allah. Allah. Mukadin berembe ke atas, kadin pas kotoran. Ya belah entah menoq doang. Allah. Kadin pas foto ndait tendes. Mu berembe ke jarang ranggut. Kendiq jarang kade pas kadin selapuq mau andangin ke kiblat. Ranggut. Lantaran ap? Berembe ke sembahyang, kole seno la uni. Ape uni lesit? Ilaha. Ape uni liwat? Illa. Ape uni wat beleq? Allah, Allah. Nah, jari kadin saq mauq sembahyang, kadin saq mauq hadapi kiblat ni. Lantaran ie penyembahyang ragen tiang pelungguh Pelungguh sami ndeq nak boleh sembahyang, lari saq gaul nganggur isin. Milu sembahyang. La ilaha unin isi. Illa unin daraq, Allah unin duat. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barang aja di kerepotan, ndeq kena ibadat dengan. Nah, kali seperti kita ni ibadat badan tu, ye kata suruh pelihara sembahyang. Solah-solah kali selapuq bidengah muni sembahyang laguq tiang pelinggih dengah diriq sembahyang. Pun dengah sembeh ente senengah. Jam patu joko tu kecimon, ibu tipaq de kecimon ni, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, ini kan selapuq pendah. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ard. Bagi Allah segala bumi dan langit sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kan seperti kita, sujud itu marantan badan, marantan nyawa, lapuq nyembah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq napi tiang pelinggih doang saq nyembah. Nah, ie gawe atau isi zikir seno, la ilaha illa Allah unin. Lantaran kembe zikir badan, zikir kulit itu ilaha, zikir isi itu illa, zikir ruat itu Allah. Nah, jadi keselapuq zikir jari. Jadi semenot sembahyang zahir batin. Semenot laden alhamdulillah, atel kena Allah. Allah. Nah, ie sabut milik laluq nu kadin sabut deduan berisi. Neke ndeq kosong. Di laden kena alhamdulillah, ate dinaraq poroq leq dalem, apa ante pikir ah? Angkaq manik Nabi, lamun sembah duah doang leq dalem paseq. Dalem doang leq duah munafik. Ndeq duah dalem kafir. Angkaq berpikir, tak kali seduah. Yang kita dadah kali selapuq ibadah kewajiban tiang pelungguh sami. La yahduru fiha al-qalbu, lamun ndeq hadir ati leq dalem sembahyang jaq, ndeq sah sembahyang, pahale ndeq bedoi. Lamun ndeq hadir ate. Nah, ie kata dengan hadir ate perlu wa faraghi qalbin. Pesolah ate julu. Sediq kotoran julu. Sediq najis julu, marantan hawe, marantan nafsu, marantan dunie, marantan setan. Kade nyedi dalem ati seno, baruq tame jok sembahyang. Atau araq tande mangkin sembahyang qabliyah. Nah, apa hikmat Allah Taala berkentaran sembahyang qabliyah? Kadin mones, kadin regen, kadin ndeq araq barang saq ngarambat-rambat leq dalem ati, kadin langsung ngolah sembahyang. Ini kan suruh qabliyah. Lalu qabliyah mesti apa? Tiang pelungguh sami. Apa lagi mesti tadi? Aneh kan dia. Ini enak sembahyang tapi sembahyang ini baju dulu. Dorong, tanpa sunah. Dia anak apa tiang pelungguh sami. Ndaraq sabar, ini taat. Tekan ini. Pire tande Islam seno araq enem. Pertame, merendahkan diri same Islam. Ini. Kedue, kade suci laden tiang pelungguh sami. Malik kade suci tiang pelungguh sami, badan tiang pelungguh sami. Kade sapu, kade suci doang, kade araq masuk kotor lantaran ndeq mele terimaq barang kotor Allah Taala. Mubaki doang kan atur kubur, saya terima. Iya kan lebur tekakan di tanah, lantaran dia terima senen. Nah, lamun wah badan seno solah, tiang pelungguh sami. Isi kuat-kuat zikir, kuat-kuat bace Fatihah. Lantaran demi lantaran kalimah la ilaha illallah seno, nah, ie jari isin tiang pelungguh sami. Hatta tamtazaja bilahmihi lahmihi, lamun ngamalan, lamun zikir tan, kadin jeke becampur dait isi telang daraq tan zikir. Kadin isi, ie telang, ie daraq, laguq ie due kali, la ilaha illallah, la ilaha, wah, lelah laluq. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mun barang telu dah telu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba te. Jadi jam 3, jam 2 mentangi. Musim telih nani, aku dah mentangi. Zikir ke malam, insya Allah tepus sama aku, malam mandi terus. Karena musim telih mangkin, kena olahraga dan perlu kami. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tuh, di kelebon ni lelah adam pun kita. Ditabok. Kade tedem siq zikir, kade tedem ngandok siq zikir. Kade zikir siq kelebon. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia anak kebak jamil dan pelung sami terzikir. Hatta tamtazaja bilahmihi, kade jaq becampur isi telang darah, isi zikir. Kaya rumah guru rukuk masalah di dalam kantor. Surya mengguru, apakah berubah uni atau ndeq kira surya tu? Merguru ya uni ya. Aku segolo. Dan sebulan juga zikir guru. Zikir dini berubah dunia akhirat tetap. Ngalam wah goloq, zikir seno la ilaha illallah, campur dengan isi telang darah, la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama, ndeq mudarat leq laut, ndeq mudarat leq kubur, lamun campur ke isi telang darah. Man aqarra bit tauhid, sai saq ikrar atau sai tame dalem benteng kaku, manik Allah Taala. Nah, maksud saq tame dalem benteng kaku no, dalem kalimah la ilaha illallah, kena amina min azabi, aman panjak kaku leq dalem sikse kubur. Lamun tuah tame dalem kalimah la ilaha illallah, lantaran Nabi bemanik, la yadurru ma'asmihi syai'un wala fis sama. Malik ndeq wah kican mudarat leq laut, ndeq wah kican mudarat leq dalem gumi, ndeq wah kican mudarat leq dalem kubur. Lamun waktu zikir seno. Ni ntar isi tu, tolak doang isi yang ditaruh, dari darah tinggi, dari tekanggo, jauh sekali mah isi ya. Kali penoq anggote rage tiang pelungguh isi kalimah. Insya Allah, tepelihara dunie maupun akhir. Ane lamun umaq kican atau wah girang sebut la ilaha illallah, atau kalimah syahadat, kanggo tekene. Ndeq kanggo tekene lantaran kalimah syahadat. Kanggo tesumpah. Ndeq kanggo tesumpah. Kanggo tebandang. Ndeq kanggo lantaran kalimah syahadat. Dalam kubur berembe? Dalam kubur tepelihara Allah Taala lantaran dua kalimah syahadat. Tepelihara Allah Taala. Lantaran asyhadu an la ilaha, menjadi rahasia tiang pelungguh, menjadi akal tiang pelungguh. Allah, ie jari nyawa. Ilaha, ie jari ate. Allah seno, ie jari badan. Jadi la ilaha illallah, la ilaha. Jadi kita pernah ada zikir. Mungkin sampai zikir, dia dengan mati. Boyong angen tezikir, putih masih temue, nin burung zikir. Dia tadi ngamal lah. Dan temue itu ya pasti zikir. Keni peranan putih mah, keni peranan kaputan lagu. Ni kadang-kadang macam zikir, kaputan, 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 kaputan. Macam. Nah, jadi itu pekat pengamalan tiang pelungguh sami berdasarkan kalimah tiang pelungguh sami. Dengan cerita ulama-ulama, wali-wali, ilmu atas pengamalan, sebab bahwa fardu syahadat, ada lupa. Rukun Islam, tande Islam, menggawe pengamalan, itu kewajiban. Kemudian pelungguh sami yang ikut pengamalan. Metaun dan berkantor, di Mas Maulid berkantor dulu. Nah, coba boleh terima lah, amalan. Insya Allah pasti selamat dunia akhirat. Nah, jari teparan aran syuhud, bagi teparan. Sampai teparan aran syuhud, nani bedoe rukun sembahyang telola. Berminta nani kali semauq pahale leq dalem telola. Rukun sembahyang niat, kedue nganjeng, berminta berniat, kedue berminta nganjeng. Ketelu takbir, berminta takbir. Nah, coba setelu perhatian. Tat berniat, kedue tat nganjeng, ketelu tat takbir. Nah, jari tat nganjeng sembahyang lantaran perlu krian dan kami maraq tat nganjeng. Kendiq nganjeng galu-galu, ningangkang tersembahyang di naraq jalan dengan di sini. Mira almarhum, bersembahyang di tempat doang, di nah. Kulo sembahyang berjuluan, kanak-kanak sembahyang. Tepung telur dah pun gawe. Tersembahyang. Boleh mana, mah? Nah, jari kene jarang kene pas nganjeng. Kane pas. Maka sedekah kebilo. Nah, jari di rumah nganjeng berembe takbir sampai lime. Usalli fardhas subuh rak'ataini adaan lillahi ta'ala. Allah, kena kadi rembak. Lapas takbir dait niat. Allah, aku sembahyang fardu subuh. Nah, sampunan saq bejuluan takbir dait niat. Nah, kadi rembak niat dait bacaan takbir. Ie teparan muraqabah fi syariah. Kadi bareng antare niat dait takbir. Berembe berniat. Niat nu terbagi dari empat. Araq teparan niat khuzaiyah, araq teparan niat basriyah, nah, due sah. Ketelu niat urfiyah dait kamaliyah, nah, ie saq sah. Jadi due ndeq sah, due saq sah niat. Angkaq saq niat saq biase, maraq tan niat urfiyah, pemaran batur lo, nah, kadi rembak di tangga tiga, ladan ke Allahu Akbar. Muka denti leq bawaq dade, bawaq atas poset, bawaq dade ke muka di sampai niki entat berenggam. Sampunan berenggam ba entan dan takut teriq lelulun paoq entan. Papas pergelangan teh. Nggih. Nah, bawaq pergelangan, bukan di jarang, kan di pas. Meno. Kadin selapuq nandangin kiblat, jarang-jarang, selak-selak, kan anu, ye ben ditebe. Epas laluq makruh, jarang laluq makruh. Sedeng-sedeng, khairul umur ausatuha, sedeng-sedeng taq. Mukadin ranggo tiang pelungguh tu lain bawaq di kiri tu lain mekawan meno jari. Nu sembahyang, Allahu Akbar, dengan teriq lilun paoq entan. Makruh hukum mah. Timaq je sembahyang, masa nu solah begawe laguq makruh. Lantaran dini entan, entan kerian si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka desa meno. Asal Bapak. Ha. Ruku niki, lamun sunat takbir niki. Ini saq meni niki berembe niki. Makruh di Nabi. Sami Allahu, teman. Tinggal puapan doang. Perasaan dengan balik. Sami Allahu liman hamidah. Wam satepeng nganjeng, yeling kene Rabbana lakal hamd. Ni. Sami Allah, samidah. Sami Allah. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu. Mil'us sama, ande waq taq ngiring ya bace ya. Kabeloa. Allahu Akbar. Araq empat tata sunatan angkat ime tan Rasulullah sembahyang. Pertame, waktu takbiratul ihram. Kadue, waktu entun leq ruku. Katelu, waktu taek leq ruku. Kaempat, waktu taek leq tahiyat awal. Nenggaq tata sunatan. Lamun mangkat nime selain siq nu jaq makruh hukum mung gawe laguq ndeq mauq pahale. Malah jari nyacatang pahale sembahyang. Lamun ndeq megawe selain. Nah, jadi lain siq nu ndeq naraq kesunatan aran empat. Pertame, waktu takbiratul ihram. Nah, kembe kam jaq tesunatan leq angkat takbir leq waktu takbiratul ihram? Lantaran merge jaq tesunatan angkat kadin pikir diriq lemaq leq akhirat, ie temaq terimaq caq amal ibadah, terimaq sunatan lemaq leq akhir. Allah. Nah, ie temaq terimaq sunatan, apakah amal solah, apa leleq, ie temaq terimaq lemaq. Ie kan tesuruh angkat ime leq papah ulu. Allah. Ie temaq terimaq sunatan lemaq. Lantaran surat no araq kale dateng lengan kiri, araq kale dateng lengan kawan. Lamun dateng lengan kawan, insyaallah jadi penghuni surga, ashabul yamin. Penghuni surga, wali ampun. Mudah sekitar insyaallah kale dateng sunatan dan mereka. Lamun dateng lengan kiri ya, insyaallah tepelekes sejulu teperbasaq tentu nerake. Lamun dateng jalan muri, kekel leq nerake, wal iyadzubillah. Nah, jadi kembe saq dateng lengan kiri, dateng lengan kawan. Mudah-mudahan saq dateng suratan tiang pelungguh sami dateng lengan kawan. Ie kan tesuruh bedoe waktu sampai semua kawan. Allahumma a'tini bi kitabi wa hasibni hisaban yasira. Ya Allah, icani gamaq surat kaji dateng lengan kawan ye nane kaji, muq beng kaji ye nane kaji, kadin kediq suratan langan, kadin kediq suratan amal ibadah tiang pelungguh sami. Lah kediq lueq lalu hitung-hitung hari kam suruh bedoe, waktu saq besoq ime ka. Dengan besoq begini, Allahumma la tu'tini bi kitabi wa la min wara'i zahri. Ya Allah, ya Tuhan dan kaji, icani gamaq kaji suratan. Ya Allah, wa la min wara'i zahri, umale kediq dateng suratan lengan kiri atau dateng lengan muri. Lengan kiri lelah leq nerake, lengan muri kekel leq nerake. Nah, besoq ulu telu kali, Allahumma harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Ya Allah, jauqang gamaq kaji langan leq api nerake, ye dari kulit kaji. Leq api nerake, harrim sya'ri wa basyari 'alan nar. Jauqang kulit kaji, ye nane kaji, langan leq api nerake, ye nane kaji. Lamun saq besoq, menyapu sedikit di kepala. Nggih. Nah, ye oleh besoq, nah, batu besoq bentar. Allahumma ij'alni man yastami'unal qaul. Ya Allah, pedengah gamaq kaji. Ulun solah, suara bang, suara zikir, ye nane kaji. Ye oleh besoq, cokor, naik kiri, naik kawan, sabbit qadami 'ala sirati, tetep gamaq naik kaji, ye nane kaji, lalu sembahyang, lalu ngaji. Luar biasa sungguh betul. Allahumma ij'alni minat tawwabin. Ya Allah, icani gamaq kaji girang tobat, ye nane kaji, waj'alni minal mutatahhirin. Dateng, icani gamaq kaji manusie saq girang bersuci. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa liwalidayya. Kaji tunas, ye nane kaji. Ampunan dose kaji, ye nane kaji. Lantung inaq amaq kaji walaupun jaq maloeq bedaun masalah dosa, insyaallah ante tampunan, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Lamun ampun peduli, udah. Nah. Masalah doa lima, doa ulu, doa kentok, cokor. Debu betesasak, Kangge, iye kene penter neneq masih base Arab, base Sasak, kanggo. Mulit bait base Arab. Anu, niki masalah neneq kaji niki apa? Araq ulama saq bebase kanggo kene nike bahase nike. Nani tong dikanggo dengan. Bahase ni. Mun bahase timuq, sarang, mun bahase eang. Mun bahase eang, dia jatuh. Oh, seteng. Tengkerak. Bahase Sasak kanggo. Bahase Sasak kok kadu. Baik sakana. Ya Allah, ya Tuhan, dekat ican enggak. Wande melinggih, ande yang bijang lumbat, atau melinggih ni taoq barang kenderaq pahale atau iring masalah sunat kadin bace atau baos, Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa li walidayya. Kadin ye baos telu kali, ye oleh tues jari kifarat entan so melinggih leq gumi Neneq. Kifarat dose tiang pelungguh sami ampaq kaum meken. Bace julu telu kali, Allah tokol. Andin barang ndaq bedoe pahale saq melinggih, bace julu. Atau buat zikir, bace julu karena jari kifarat tiang pelungguh sami. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli. Nah, sekarang ini ya, atau dia ada ini kurang lebih yang matur, bersuara dulu, maaf, disida sedikit dulu. Mudah-mudahan napi satu bermanfaat dan belum sami, kedua di belum sami. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.